Galanni kan kee waan dhumu miti waan famii kiyyaan ni miti nuumte hiree nuti qooddeeti qabaata qoonni isaa namuun hin kanne yaada qoonni isaa namuun hin kanne. Allaahu Allaahu sitti iyyanne Allaahu Allaahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaada gurguranii. Allaahu Allaahu sitti iyyanne Allaahu Allaahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaada gurguranii. Allaahu Allaahu sitti iyyanne Allaahu Allaahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaada gurguranii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbi farfama moti jaume mar alama moti jamo yardi fi sama ya kabadu duen dulumne ya jango birande bine galanni kange wandu mumiti wan fami kiyan ni mumiti numte hire nuti kodeti kabata koni sana munan kanne ya koni sana munan kanne ya Rabbi atajirata sharikan kabdu ko ba jata man tadabdu fedin tanteti namni singidu jajjaban fedesi harkan bane ya jango birande bine nagaya busi Rabbi amoti rahmata waji muhammaditi hisaba male robsi ratti ali fasama sonan kanne ya jango birande bine salata salama sitti jufe hayatan nutina kamin dufe akamin obse gara nurafe midamu rasul gara sinyane ya jango birande bine Mesena waisi todesa Quraysh Rasul babtuuf keessa Makka baanii Taa'if dhaqiisa Makkarraa namuu waliin hin baane yaa jahungo biraan deebine manguddoo Taa'if wama walitti Rabbinna erga himaniiti diin dhageessisan bayaasaniiti itti didanii irra hin fuune yaa jahungo biraan deebine beera ijoollee itti erganii marsanii nagaa itti roobsanii jasada dhiigaa waliin ga'anii miidhama Rasul miidhaa haganan jenne yaa jango birande bine Allahu Allahu sitti iyyanne Allahu Allahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaa jango birande bine Rasuli Rabbi dhagaa ofirraa naannessan bitaa mirga rahmaaniin jala qabata yaa Rabbi yookaan isaanuu naa qajeelchita jedhan yaa Rabbi akkan halaayne ya jango birande bine Rasuli Rabbi namantitani suutaan gorsanii ababbalanii laafaan jibbanii tokkoon hulanii diinitti waaman tokkoon jibbine ya jango birande bine Malaikan gara Rasul gaafate itti diddiigaa gara yoo feete hayyami Rabbi yoo ati jette jedhan tokkollee akkan tuqamne ya jango birande bine Rasula onne rahmatan guuta Rabbini gadoon baafanne dhiisan obsanii kamiidha mullee gadoon qabanne yaa jango biraan deebine Rasula abbaa ummataa dhiisa haalli isaa waatuu si dinqisiisa waan nama tokko sitti odeessa jara haqarra of hin qusanne yaa jango biraan deebine Sahabtichi waliima godhe fuudhee gaa'elaan eegas keessummaa martinuu gallaan biraa galanii fagoo fi ollaan mana mucatti hin jirtu ol seene yaa jango biraan deebine intalti bikiraa sayyibaa miti akkasiin beekaa ummanni marti hin bootti cinqaa jabaarra jirti dubbiin akka yoo yaadanii hin taane yaa jango biraan deebine Allahu Allahu sitti iyyanne Allahu Allahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaa jango biraan deebine Allahu Allahu sitti iyyanne Allahu Allahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaa jango biraan deebine Allahu Allahu sitti iyyanne Allahu Allahu sitti iyyanne nuti baachisi waan hin dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaa jango biraan deebine intalti bikiraa sayyibaa miti intalti bikiraa sayyibaa miti akkasiin beekaa ummanni marti hin bootti cinqaa jabaarra jirti dubbiin akka yoo yaadanii hin taane yaa jango biraan deebine edaan intala ciniinsuu qabe edaan ulfa malatu debe
agarraa mucaan garaan dadhabe suutaan rifachi suutaan dubbisee waan rifachiifne yaa arjaa hongoo biraan deebine abshir jedheeniisi dhoysa eeybi akkati yalleenaa dhoysu rabbiin shiddaa qiyaamaa yoo malisaabi yoo ba'aa zambii wajjiin rakkanne yaa arjaa hongoo biraan deebine irrifachiifne deette intalti jazaan koo jedhee rabbuma irratti arra ciniinsuun kan dubartiiti gaafa ciniinsuun dhufte dhiiratti guyyaa qiyaamaa dalbeeydaati guyyaa nam tokko waa waliin goone yaa arjaa hongoo biraan deebine intalli dinqisiifatte inni sattaru rahmanni akkana waayyaanne jiru hagam namni dararu uleen rukutee jasada jiru haalli akkasii islaamni marru osoo dhugaadhaan diinitti amanne yaa arjaa hongoo biraan deebine ayee jedhee mucaa kanaafis mala sii baasa uffata maree masjida keessa mala wahiitiin boodas deebisa hamachuu namaa jalaa si baasa akka waan mucaa alaa fudhanne yaa arjaa hongoo biraan deebine salaata subii mucaadhaan bahee wayaadhaan maree masjida kaa'ee biraa ol seenee balbala kaa'ee inni ol seennaa mucaan hin boo'ee gayyaa'ee kalkeen tokko nuun hafne yaa arjaa hongoo biraan deebine natu fudhata martuu dubbate kun kaaniin jedhe natu argate innillee kalqii wajjiin dhaabate anatu kaluu bultii godhate natu fudhata jedhe kakate warri masjida wal marihate jedhan kennaafi nu waan kakanne yaa arjaa hongoo biraan deebine ammatee galeen gara manaati warra ollaa saawame walitti meenaa eebbisaa hundi namaati akkana duraa waa takkan taane yaa arjaa hongoo biraan deebine namuun hubanne haala isiirraa islaamaa laalii hadaraa eebii akkasii walii sattaraa waan birii miti sodaa rabbiirra dirqama nutti akkisum bada yoo haqaan rabbii kennatti amanne yaa arjaa hongoo biraan deemine kitaaba saabitiin rabbi dubbate eebii nam tokko yoo deessite silleen haqqatu rabbiin kakate nama ammaa himta waan ufiin feene yaa arjaa hongoo biraan deebine waan namaan jedhu eenyu nun dhabu eebii qabuu fi tan qabne dibu namni imaana onneedhaa qabu namaan hin jedhu waan ufii jibbu tanteetu galmee ganaan hubanne yaa arjaa hongoo biraan deebine Allaahu sitti iyyanne Allaahu sitti iyyanne nutti baachisi waan nun dandeenye nu awwaadho waan si kadhanne yaa arjaa hongoo biraan deebine si jibba rabbiin nama jibbitu rabbi ka kennee maraa horatu waa hiree tokkon fudhatu yaa nama dhabaaf nama tuffatu deegaa durummaa marroo dhamartu akka nafsi yaantees immoo hanni yaa arjaa hongoo biraan deemine yaa rabbi eeybiteenna nuu dhiisi masiyaa maraati nuu dhiisi dhabaa fi dhibee nurra fageessi azaaba boruu jalaa nu baasi teessoo firdoomsaa nu gammachiisi yaa arjaa gadoo namaan qabanne yaa arjaa hongoo biraan deebine namni jecha koo kana dhagayu dhiira dubartiin addaan hin fooyu salaamni rabbii mara haa gayu rabbinaa kadha amaana guyyu akka imaanaan qalbiin na fayyu guyyaa qiyaamaa akkan salphanne yaa arjaa hongoo biraan deebine ayee gaafa sadiidhaan nama maranii yoo aliif ilmaan narraaranii yoo qilee qabrii naa jammaranii yoo maqaa biraa naa jejjiidhanii naa kadhaa katmiin akkanan banne yaa arjaa hongoo biraan deebine faaruu rabbiitiin jammare dura boodallee faarumsaatiin xumura assalaatu wassalaam li khayriil waraa halkanii guyyaan jitti walirra Ali basaba isani mara rahmatanullee keessaan unfoone yaa arjaa hongoo biraan deebine Allaahu sitti iyyanne Allaahu sitti iyyanne nuti baachisi waan nun dandeenye nu awwaadhu waan si kadhanne yaa arjaa hongoo biraan deebine yaa arjaa hongoo biraan deebine